bantukin cangṭha cang sunglawi kan serpiak ṭhantu a hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hoi hlan te ah kan bulletin kha ka vun rem ta lai. Zapi hla liba ah khan member thar ca thlacam a si lai. Cun choir timi ah khan nubu an si te lai. Bible rel a kan hruaitu ding ah khan Pi Zing Cing Thloi a si te lai. Zapi ca thlacam a dih ah khan Bawido sung solo a si lai i Bawido sung a si te lai. Kanmah le kan cang ning te tho kho kan i zuam te hna lai. Pathian relnak le thlacamnak in kan cang kan thawn hna lai. Bawipa cu a ding i a ṭha. Misual mi kha an zulh awk a simi lam kha a cawnpiak hna. Mi toiah aa dormi kha lam ding in a hruai hna i a duhnak kha a cawnpiak hna. A biakam le a nawlbia kha a zulmi vialte cu dawtnak in a hruai hna i zumhawktlak tein a kalpi hna. Thla kan cam hna lai. Dawtnak he nifatin lam a kan hruai i kan umpi tu ka Pathian Bawipa, ka Pa, nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai i tuchun zanlei caan zongah hi vialte na minung Bawipa biakinn thiang ah siseh, Bawipa ongleng siseh, nama thangṭha na cangṭha cang sunglawi na kan serpiak ṭhan i a hmasa bik kan min thiang kan i thangṭha. Cu lawng si lo ka Pathian Bawipa, kan caan kan thawk cang lai, kan cang a hram thawk in lai dong tian nangmah thlarau thiam thing in kan hruai ko tiah na fapa Jesuh Khrih min bochan tla ka campa Pathian. Tu cu kan kanmah le kan cang ning cio tein thawk kho kan i zuam hna lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu hla in Pathian thangṭhatnak le kan lut hna lai. A dir khomi paoh dir dingin kan sawm hna. Kan theih dih cio bangin Zophei nih kan i ngaih tukmi te bawlung puai le conference kha kan thok cio hna i nitlang lakah kan i pho hna. Cak nawn ten ngeu nawn nak nawn dawh nawn tein kan um ko hna. Kan or zong fak pah ko nain kan pawng ṭhumi kha naa dawh tuk. Bawipa nih thluachuah an pe seh tiah tlawm bik minung pathum pali panga hrawng. Tisicun Bawipa nih rak kan umpi selaw hla in Pathian kan rak thangṭhat hna lai i vancung ah kan tlun tikah timi hla in kan rak thangṭhat hmasa bik hna lai. ding, Pathian nih a kan cham lai. Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlung tikah zeitluk in nuam na kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Hmai ah chianchiah laksawng ṭha kha a rauh hlan ah Lungvar innkhar a hun tikah van inn chungah kan lut lai. Donghnak bik ah nang kan ngeihchun timi in Pathian kan rak thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungrethei pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan tein nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning theih ka herh lo, ka ca ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cuca ka nun kan pek. Cuca ka nun kan pek. Ka kut chung in Bawipa na dawtnak zungzal in a hmu. Vawlei chuak Zeizong vialnak in kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka buai lo, zungzal umnak ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tlaihchan lo. Dawtnak ka tlaihchan. Caan tlawmpal ah ziam menmi an si. Caan tlawmpal ah ziam menmi. Na bia kam lawng a fek i zumh awk. A fek i zumh awk a tlak. Cucaah ka nun kan Cucaah ka nun kan pek. Na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahmi nih nuam le lawmhnak zei ngei hna hmanh. Caan ṭha, caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat ko seh. Pathian thangṭhat awkah biakinn thianghlim chungah rak chuak khomi nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Kannih sinah ai tel kho lomi online in na kan pumhpitu zong nan um tiah kan zumh i nan umnak hmun cio ah Bawipa nih in umpi hna seh, Bawipa daihnak lawmhnak nan cung um ko seh tiah thluachuah kan in halpiak hna. Kan i lawm tuk. Uh, ni thaizing hi thluachuah tampi kan dong i uh, Hebrew chungah kan hmuhmi cu khualtlung mileng a dawhriami hna cu an hngalh lo karah vancungmi nih an tlun tawn hna ti si le vancungmi tampi nih an kan tlun le cucaah cun theihternak kan vun tuah hmasa lai i Norway lei in a kan tlawngtu chungkhar an um i an dihlak te min chim awkah khan na har deuh lai caah anih chungkhar anih chungkhar ka ti tikah khan zaangfah tein vun kan dirpiak te u law Norway lei a rak kan tlawngmi chungkhar kan vun mixet dih hna tu ah khan kan dihlak tein khan kutbeknak kan tuah te lai. Chungkhar pakhat pakhat ca khan si loin mah kha ṭhu cang u ka ti hlan lo paoh kha nan dir lai timi kha zaangfah kan nawl hna. Siahcun Pu Bawi Thawng Hmung family minung paruk an si i zaangfah tein nan ṭhutnak kan dirpiak u law. Si. Zaangfah tein dir ko rih u. Si. Cun Leng Bawi Hnem Zi mai Norway lei in rak kan tlawngmi si kan i lawm. Cun Pu Cung Uk Thang family zaangfah tein khika lei zapi lei te khi vun kan hoih piak ve te u law. I hi vial hi Norway in kan theih khawhmi hna chungkhar pathum an si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan cambual chungah Bawipa nih in zohkhenh hna seh law nan kir tik zongah lunglawm tein dam tein khualram nan phaknak tiang Bawipa nih lam in hruai ko hna seh. Nan kan pumhpi ca kan i lawm tuk, kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim kan duh i kan dihlak te lunglawmhnak kut beng usih. Nan ṭhu kho cang, kan i lawm tuk. Cun Sweden lei in rak kan tlawngtu an um i Pu Ṭial Dun family anmah zong hi minung paruk an si. Pu Ṭial Dun family zaangfah tein nan ṭhutnak kan dirpiak ve law kan i lawm ko hnga. Si khika lei hnulei deuh te zong khi vun kan hoih piak law. Si i mah hihi an khua min hi kan ṭial lo kan chim lo i rak kan ngaithiam u law anmah hi vuangtu an si le a dang kha vuangtu le hlamphei an si tiah kan theih i hika hin ca ah kan rak ṭial lo caah khan an khua min kha kan chim lo i rak kan ngaithiam u law anmah hi vuangtu an si ti kha vun chim ka duh i kan dihlak tein lunglawmhnak kut vun bengh piak tan hau sih. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan cambual chungah Bawipa nih in zohkhenh hna seh law nan kir tik zongah himdam lunglung te mikhual ram nan phak tiang Bawipa nih in zohkhenh ko hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. Kan i lawm tuk. Nan ṭhu kho cang. Cun Canada lei in khan kan tlawngtu an um i zaangfah tein Simon Canada lei in si khi ka lei hnu lei ah khin si i nan hmuh a har ngai lai. Keimah ka tupa si. Bawlung chuih thiammi si le ka hen bawlung chuih a ra ve mi si. Zahan i thiam pah ngai nan timi kha si ko lai. Si kan dihlak lunglawmhnak kut bengh piak ve sih. Si kan lawm na ṭhu kho cang. Cun a dangdang ramdang lei in kan tlawngtu hi min cazin pek lomi nan um sual ah zaangfah tein ramdang in a rak kan tlawngmi nan um si ahcun nan ṭhutnak tein kan dirpiak law tiah kan in nawl hna. nan um rua lo. Siahcun state dang in a kan tlawngtu, a kan pumhpimi nan um len i kan in theih tawkmi hna kha ka vun in dirter hna. DC area in Mai Zion Par le Bawi Dawt Sung zaangfah tein nan ṭhutnak ten kan dir piak u law. Khi ka lei te in kan hoih piak u. Le. Si anmah hi DC area in kan tlawngtu an si, kan kut piak hna usih. Na lawm. Na lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cun Kansas City lei in tlangval Ṭial Thawng le a hawi le an rak kan tlawng ve. Kha zaangfah tein nan ṭhutnak kan dir piak ve law Kansas City in kan tlawngmi. Si mah lawng si hnulei ah a dirmi si. Amah zong khi kanmah khuami si i volleyball paoh a thiam ngaingaimi pa kha si. Kan i lawm na ṭhu kho cang. Cun kan i lawmhmi cu kan Khrihfa bu kan secretary Pu Biak Cung te chungkhar an chungkhar tein Europe ah an va tlawng ramli bak an va pal i nizan tihni ah dam tein kan sinah an hung phan ṭhan kho i kan i lawm tuk. An tlunkalnak kong zong a herh si le an kan share te lai. Video ahcun share lengmang i kan i lawm ngaingai. Hi bantukin khualtlung khualtlawng lamli nan um nan karnak Bawipa nih an zohkhenh hna i lunglawm tein kan i ton ṭhan zong Bawipa dawtnak a si. Hmailei caan zongah khualtlawng lamli vialte Bawipa nih thlua in chuah hna seh. Kan umnak in thla kan in campiak peng hna ti zong kha vun chim kan duh i kan i lawm tuk. Nihin chun ah ṭuanvo ngeitu vialte media team nan si ah, praise and worship team nan si ah, security pawl si ah, khika lei kanmah he pum lomi CESA siamah te le kan fanu kan fapa hna cung zongah kan i lawm tuk. Bawipa ṭha kan um kan kalnak cio hmaizarh chung zong Bawipa nih lam kan hruai kan umpi cio sehlaw hmaizarh caan ah hlunghlai te dam tein hika hmun ah kan i pumṭi ṭhan te hna lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha ka chim buin ka bia ka donghter kai lawm. Theiternak lei ah khan a vun hrialmi kan ti ko lai. Keimah nih ka theihmi pakhat te um ve i ka vun dirter ta ve lai. Mai Bawi Chin kha ṭhutnak hmun in kan dir piak ta law. An hnulei zong kha vun hoi ve te. Kan i lawm, na ṭhu kho cang. Mai Bawi Chin hi California in rak kan tlawngmi si i Salai Bawi Lian Mang a fanu si. A nu cu Vuangtu si i Vuangtu Tikir Thantlang Salai ti kha vun chim ta kan duh. Lawmnak tampi kan ngei. Thawngthanhnak lei ah kan lut colh ko hna lai. Um, tuhi Reverend Ṭhabik Lian nan theih bantukin Zuruba a um lio si ve. Uh, dam tein kan sin phak hlan tiang Bawipa nih umpi ko seh ti kha mun chim ka duh i kan zapi te kan umnak hmun thlacam bawm hna usih. Cu ve bantukin thaizing in kan pastor Reverend Peter Dar Kham zong Denmark lei ah kal ve lai i tuhi atu hi khual tlawn caan si Europe lei nan kan tlawng ka lei zong hin kan in tlawn ve lengmang kan i thlen cuahmah lio si i tu kan pastor te pahnih Denmark ah Copenhagen ah tuah dingmi pastor fellowship ah an kal lai. Dam tein an phak khawh nakhnga thlacam phial hna la usih ti kha vun chim ta kan duh. Nan theih cio cang bantukin tuzarh July ni 26 cawn ni thum ni in cun kan fale sianginn an kai ṭhan dih cang lai. Sianginn an kainak ah sianginn tlamtling tein an kai khawh cio i thiamnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga thlacam phial hna hlah usih law nihin chun zong ah hin kan pastor te zong nih thla siangkaimi kan fale vialte caah thla an in campiak te hna lai ti zong kha siangkaimi kan fale vialte caah vun chim ta kan duh. Nu le pa vialte zong nih school supply, school uniform a caw dih cangmi nan si lai tiah ka zumh i a caw rih lomi zong kha tuzan zan lei hrawng in cun hnawsare in vun cawk cio hau te lai ti zong kha vun thawk than ta kan in duh hna. July ni 28 tu hmaizarh ni 28 cawn ning ni zanlei suimilam 7 in 9 karlak hi ICBC biakinn ah CCI Chin Community of Indiana hruainak in seminar um lai. A kan cawnpiaktu ding hi kan hnulei zar zong ah kan biakinn ah a rak pum rua tiah ka ruah i a min hi Elinary Lian Hlawng kha nan theimi si ko lai i hika hin Lian Hlawng tampi an um i kan far kan nau si. Amah nih cawnpiaknak ngei te lai i a hlei un sawmmi tete capekmi vialte nan um lai i kha ca pekmi vialte kha pel lo tein kai khawh i zuam cio hra usih. Ca pek lomi zong kha bia rak ngaih khawh si ti zong kha vun chim ta kan duh. Cun a biapi bikmi thawngthanhnak lei vun lut usulaw preschool le after school kong ah bulletin ah zarhchiar te rak ṭial si. Tuhi aa naih taktak cang. Rak chim hmasa lio ahcun Perry Township sianginn an kainak zulh in thok ding a si tiah rak ti sinain Perry Township hi thla ni 20 le niruk cawn ni thum ni khi thok ding si. Sihmanhsehlaw caan laklawh si caah khan August ni hnih tu in thok a si te lai. Min a pe cangmi vialte nulepa nan cungah kan i lawm. August ni hnih in thok a si lai i kha thok hlan karlak te hi min pek a ngah rih, min pek khawh a si rih. Kan fale vialte after school hi tanga in a tanglei si. Tanga in a tanglei si. America sianginn kai tikah an grade te khi an vun chuahpi tawnmi khi nan zoh hna si ahcun A a hmumi pawl khi a tlangpi in cun attendance ṭha tein a kaimi le homework ṭha tein a tuahmi paoh hi cu tam deuh cu A B ah hin honor roll ah an um dih ko lai. I A B honor roll ah an luh lo si ahcun homework ṭha tein a tuah lo tinak a fiang. Cucu a fawinak in vun chim khawhmi si. Cucaah cun kha vialte kha kan fale after school kha nan fale nulepa nih homework ṭha tein kan bawmh khawh ko hna zongah a caan kan pek khawh lo ruangah a tlolmi tete um lengmang caah khan fale vialte khika in man fawi tein kan fale nih in chimpiak hna lai, rak chia hram hna u, min pek khawh rih si ti kha thawngthan kan in duh hna. Homework ṭha tein an bawmh hna pinah Pathian he pehtlai biaknak he aa pehtlaimi Khrihfa he aa pehtlaimi cawnpiaknak zong kha an ngeih hna lai. A cawnpiaktu hna ding hi kadang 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 i nan chiahnak hna cio i saya sayamah tluk kha an si ve ko. Hika sianginn ah a dihmi lawng te an si ko. Cawnpiaktu kong ah zeihmanh zumlonak um lai um kha hau lai lo, a thiammi lawng te khan si ve ko lai ti zong kha nulepa ca khan vun nolh ṭhan kan duh. Preschool zong kha cu ve ṭhiamṭhiam in preschool chia duhmi vialte kha chia kho rih peng si, min pek khawh a si rih. Thok hlan karlak kha min pek khawh rih si. Caan ṭha nan nei lio ah pe cio ko hna usih. Mirang sinah nan chia ahcun Mirang lawng an cawnpiak hna lai i hika nan chia ahcun Mirang he Lai he holh hnih holh thum in cawnpiak khawh an si ti zong kha a hlei in benefit umnak kong kha vun chim ta kan duh i kan thawk hnu ahcun sia siama te hlannak kong he pehtlai khan minung zohchun in cawnpiaktu kha fial a hauh ding si caah khan tuzarh chung hrimhrim ah pel lo tein min pe dih hram u ti kha a hlei in vun ṭhan ka duhmi si. Nan dihlak cung a lawmnak tampi kan ngei. Bawipa. Thil thar thlacamnak kan nei hna lai i hmaichuah dingah Bawi Khrih min in kan sawm. Ni Lian Ning Ching. Ni Lian Ning Ching. Oh, Zalian Ni Ching. Nem Hlepar. Okay. Zalian Ning Ching. Si. Khrihfabu hi Pathian ta a si. A zohkhenhtu hi Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau tel loin Khrihfabu hi a nung kho le a ṭhang kho lo. Zumtu nun cu Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin thlacam khawh a si lo, Baibal rel khawh a si lo, pumpek khawh a si lo ti kha aho pawl nih kan fel i cah bantukin Khrih nih hin nge tampi ngei i cu nge ahcun kan dihlak pumkhat kan si. Cu bantukin kan i vialte zong hi Judah mi kan si ah, Jentail mi kan si ah, sal kan si ah, a luatmi kan si ah, kan dihlak in cu pumkhat chungah cun Thiang Thlarau nih tipilnak kha kan pek i kan dihlak in cu thlarau pakhat kha din awk ah pek kan si. Khrihfa nih kan thazaang cu Thiang Thlarau ti kha din awk caah kan si timi kha bal kan hmuh cu si. Khrih cu lu si i amah cungah cun pum cu ning pi ah khing. Pum chung ummi hlei cang vialte hna nih pum cu kek kuai loin an zohkhenh bantukin Pum chung i ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawngin pum cu a ningpi a ṭhang. Cucaah nannih cu nan dihlak in Khrih pumkhat nan si, pumpak cio a nge kha kan si tiah Cithan nih ka ti bantukin tuchun ah hi bantuk tein form te na kan pek ca kan i lawm i na fanu Hnem Hlei Par ca kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian Khrihfabu hi kan zoh tikah kan hlat tikah hin nangmah thisen Jesuh Khrih thawhṭhannak in dirmi a si. Cui Khrihfabu hi a ṭhawntertu le a nuntertu zong minung rak si bal lo i Thiang Thlarau lawnglawng na si. Bawipa cuticun vawlei cung khuazakip ah na Khrihfabu cu a kar i Thlarau fa hna nih nuna pek in na thawngṭha an chim i kham fiangmi hna nih Bawipa hana phunkip chungin hi Khrihfabu na church thlarau hruaimi hi vawlei cungah a kar khawh nakhnga pumsa hremnak an tuar chawva zong in hremnak an tuar thlacamnak in hremnak an tuar Bawipa vawlei cung na kan duhpimi Khrihfa kalnak ding caah phunphun in i zuam cio si. Atu zong ah Zalian Ningching le a fanu Hnem Hlei pa zong hi Khrihfabu hmang in khuaruahhar thlarau ṭhawnnak khuaruahhar na biatak Mi tam in an theih kho lomi thlarau biathli, mi tam in an theih kho lomi mission rianṭuannak ah a tel ve dingah hi bantuk tein fom kan pek. Kan i lawm tuk. Jesuh Khrih min in kan cohlang hna. Bawipa hi hna chungkhar hna zong hi na sinah kan ap ṭhan. Na vel hi an ca za ko. Cu na vel cu zungzal in a lampi khawh nakhnga le na dawtnak khan ca za ko. Cu na dawtnak theh bu te nun khawh nakhnga le an nunnak ah hin nangmah lawmhter nun an neih khawh nakhnga lamhruai hram hna law chuah hram ko hna law Bawipa nangmah bochanmi sining dihlak thinlung dihlak ruang dihlak an bochanmi hna cungah zeiti hmanh ah mual na phaw bal lo. Mualphotertu Bawipa nangmah kan sawm. Hi chungkhar hi hi chungkhar cungah hin mithmai ṭha pe hram hna law nangmah lawmhtertu nun ser hram ko hna tiah na fa Jesuh Khrih min thla kan cam. Ka lei hoiter ta mu. Mah hi tluangram an si ti kha mun chim ka duh. Kubengnak in thawng hna usih. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he nitin kan nunnak ah lam a kan hruaitu Bawipa, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Ma fale vialte hna zong Bawipa, zarhkhat chung kan tlunlennak ah nangmah nih na kan umpi, na kan zohkhenh i Bawipa, minung pakhat te hmanh Bawipa, ṭilṭawt lo tein Bawipa, na biakinn thiang ah nihin ni ah Bawipa na kan pumh ṭhan caah na cungah kan i lawm i Bawipa, na min kan in thangṭhat ko. Atu zongah Bawipa, nangmah nih damnak na kan pek, Bawipa, cawlcangh khawhnak na kan pek, ṭhawnnak na kan pek, Bawipa, ṭuan khawhnak na kan pek caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Nitinte Bawipa, kanmah le kan ṭuan hawlnak cio ah nangmah nih na kan umpi i laksawng tampi Bawipa, thluachuahnak rel cawk lo he Bawipa, kan nunnak ah lam na kan hruaimi kan hmuh tikah Bawipa, na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Atu zongah Bawipa, nangmah sinin na kan pek ciami Bawipa, na chaw na kan kentermi chungin Bawipa tlawmpal te Bawipa na sinah kan rak put ṭhan cang. Bawipa, kutput thawhlawm in siseh, Bawipa, cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa, mission ca in siseh, Bawipa, a dangdang ca vialte in Bawipa kan rak putmi vialte hna hi nangmah nih Bawipa kan cohlan piak law, Bawipa, nangmah tu nih a let tampi in Bawipa petu vialte thluachuahnak pe ṭhan ko hna tiah Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa, atu bantuk in a pe kho rih lomi hna siseh, Bawipa, a pe rih lomi vialte hna kan thinlung chung zongah nangmah nih thar in rian ṭuan ṭhan law, Bawipa, nangmah lei pek hi Bawipa zeitluk in dah a sunlawi i Bawipa, zeitluk in dah Bawipa thluachuahnak a um hi Bawipa, pumpak pakhat cio nih kan i fian i Bawipa, nangmah in na kan pekmi damnak chung in Bawipa, ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chung in Bawipa, a tlawmte hi Bawipa na sin ah rak pu i Bawipa na sin ah rak pe ve mi Bawipa, pumpak pakhat cio kan si khawh nakhnga nangmah nih kan thinlung ah a thar in rian ṭuan hran ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak, kan chaw, kan caan, kan zeizong vialte nangmah na kut cungah chanh bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Ṭha ka si zungzal lai, na zul. khan ne dawh cu ka zulh lai dinnak ram tan. Minung fimnak nih minun a thleng lo, minung thiamnak nih mi a sersiam lo. Pathian thlarau a si. Pentecost ni ah mi thongthum thlengtu te chimmi bia thluachuah petu Pathian thlarau a si. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlinh lo. Zongah nifa ka nun zia in Na ca-te ṭha ka si zungzal lai, na zulhcia ka ne dawh cu ka zulh lai, dinnak ram phan hlan Joshua le ralkap nih ral an do, Moses le Aaron hur nih thla an cam. Cucaah ral an tei. Satan ral do in kan kal lio ah hin thlarau fale nih ka thla an cam. Cucaah hna an ngam. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlinh lo zongah nifa ka nun zia in na ca-te ṭha ka si zungzal lai, na zulhcia ka ne nawl cu ka zulh lai, dinnak ram phan hlan tiang. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlinh lo zongah nifa ka nun zia in na ca-te ṭha ka si zungzal lai, na zulhcia ka ne nawl cu ka zulh lai, dinnak ram phan hlan tiang. Dinnak ram phan hlan tiang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuchun mipum in siseh online in amah thangṭhat dingin a chuak khomi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Suimilam pariat pakua pahra hna khin phone a ka chawnh i na tho cang maw a ka timi vialte kha nan liam dih lai. Suimilam voikhat cu suimilam 11 a si cang i phone a ka chawn i sapo ka ti hoi ka ti na thu cha ma ka ti va si ki a bim na ki va du za ma khir na suimilam 11 nai na tho cang maw ti hna kha nan luan tuk i cucaah nan ka dang lo ahcun a nga ti lai lo. Cun atu kha atu i member thar kan ngeihmi kha chungtel thar kan ngeihmi kha pahnih si lo pakhat lawng a si i Pu Zalian ni ching kha Tluangram kan unau si i Hnemhlei par kha awṭha kan i ngeihmi pakhat a si. Awṭha kan i ngeihmi kha Hnemhlei par a si i a pasal kha Luther Hre Lian Zabung kha a si. Cucaah pakhat lawng si. Mah kan unaupa kha Hnemhlepar pa kha state dang ah ram a vai lengmang i atu cu a inn taktak ah a rak kir cangmi si. Lunglawm tein kan i don. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Tuchun kan dihlak in Pathian bia kan i ruahṭi ding. Ka chim hlan ah ka khat te atu nai kan secretary pa thawngthan bantuk khan thaizing kha khual ka tlon ve lai zar hnih chung kha nan ka chawn zong ah ka tlaih lo ka tlaih si ahcun live in nan rak zoh ve te lai ti kha ka chim ta duh i thla tu kan campiak te u ti kha nolh ṭhan ta ka hun duh. Tuchun kan tlangtar hi kan tlangtar kan tlangtar lengmang mi Khrih caah tehte ṭha Witnesses for Christ. Jesuh Khrih nih you will be my witnesses in from Jerusalem, Judea, and Samaria and all over the world. Kha si. Cucaah Khrih caah tehte ṭha ti kha kan hun chim ṭhan ta rih lai i. Kan tlangtar cu lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat kha si i asinain Thiang Thlarau nan cung aa tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai ti kha a si. U le nau hna, Cathiang nih Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun a ti. Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun mi sawsawh nan si lai a ti ti lo. Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun nanmah ningkel tein nan si ko lai ee zong a ti lo. Biadang a hun hmang i a chimmi cu ṭhawnnak in nan khat lai i a ti. Cu Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai ti kha si i u le nau hna cu thlarau cu mi nun thlengtu mi nun a hnu le hmai a lettu thlarau kha a si i vawlei thlarau a si lo. Cun phaisa thlarau zong si lo i cun saram thlarau zong si lo. Zei thlarau dang si loin Pathian thlarau cunglei in a rami Pathian thlarau nun thlengtu Pathian thlarau a si caah Paul te hna Peter te hna nih an hmuhmi thlarau kha a si. Hi thlarau nih hin cu cunglei thlarau ṭhawnnak nih cun a tlak hnawh tikah cun Marka nu inn i minung 120 hrawnghrang cung i a tlak tikah an dihlak le kha aa ṭe dih i ṭhawnnak in an khat i holh theih loin an holh i cu holh dang in an holh a ti i an holhmi vialte kha cu ram tampi nih an ra i an anmah le holh cio tein an thei dih. Cu a holhmi hna cu Judah mi pawl khan si. An holhmi cu Hebrew holh an hmang. Hebrew holh in an hmang i Pontius ram hna, Greek ram hna, ram dangdang in anmah holh cio tein an rak theih dih. Thiang Thlarau rianṭuannak a mak ning cu makhakha si. Kan hnu le hmasa kan chim cia bantuk hin hika i kan, kan fapa kan naupa Thawng Thawng kha Georgia a um lio ah khan Sunday school sia a ṭuan i a va a va kal ko. Minak pa nih pulpi in mirang holh in thawngṭha a chimmi kha ani ai lak i Lai holh tein a thei ziar ko. Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi cu makha si ti kha kan chim cang i cucaah u le nau hna cu Thiang Thlarau na cung a tlun tikah cun ṭhawnnak in na khat lai i a ti i zei ṭhawnnak in dah kan khah? Zumtu kan timi cu kha thlarau nih khan a kan tlak dihmi kan si i hi vialte hi kha thlarau a tingcomi kha kan si. Cu thlarau cu pekmi kan si, Cu Pathian thlarau pek hnu ah Pathian fa tiah cohlang in Pathian fa tiah min khum i zungzal nunnak cauk chungah min ṭialmi lawngte kha kan si. Sihmanhsehlaw u le nau hna, cu thlarau a comi vialte nih na co le cangka in zei thlarau zei ṭhawnnak dah na ngah? Na cungah zei ṭhawnnak dah a tlung i zeidah na hmuh ve? Zeidah na theih i ka thei ve? Cu na cung i a tlungmi thlarau nih cun zeital a thlen? Zeidah a thlen? A taktak ahcun Paul te hna cu Khrihfabu a hremtu khan si i Khrihfabu kha biatak tein a hrem hna lio ah Bawipa he an i tong i Thiang Thlarau pek a si tikah cun an hnu le hmai bak aa let ko. Cucaah hi thlarau pek nan si tikah nan cung i thlarau a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai a ti i kannih hi cu thlarau kan co tikah cun bia ṭhawnnak in ma kan khah maw, mi kong ceihnak in kan khah maw, dufa kaunak in ma kan khah maw, zu din zei vawlei thilri in ma kan khah maw, zei in dah kan khah ti hi zumtu cio nih hin a cuai kan i thlai a haumi a si. Thiang Thlarau nih hin minung nunnak chungah a tlak tikah cun khika khi ka hmu khika har deuh ngai ṭung. Nanmah lei cu a rel hruai deuh le keimah le a va hla tuk cang i ka rel kho ti lo. Ka ngaithiam ko lo. Cu thlarau cu minung minung nunnak chungah aa tlak tikah Cu thlarau a comi vialte hna nih cun an nunnak kha an i thleng dih. Jesuh Khrih nih Luka thawngṭha a ngan 15 a hme pakul in 21 chungah zeitin a chim tiah cun Jesuh nih aa thawh ṭhan i Pathian pennak cu zei he dah ka tahchunh lai? Minu nih thilnu aa lak i changvut rel khat chungah a paih a phul i cu thilnu nih cun changvut cu a ningpi in a thawhter a thawhter dih. Cu thilnu bantuk cu a si tiah a ti. Cucaah vancung pennak cu thilnu bantuk a si tiah Jesuh Khrih nih a ti i cu thilnu kha changvut chungah an peih tikah cun thilnu a ning pin a thawhter i cu thilnu cu cu changvut cu changvut si ti loin zahui ah aa chuah cang i changvut zahui ah aa chuah cang i ahohmanh nih changvut an ti ti lo, zahui an ti cang. Zei ruangah? Thilnu nih a thlen dih tikah, thilnu nih khan a ei dih tikah a hang kha a chuak cang i a rim zong kha aa thleng i a ṭhawnnak zong kha ai thleng. Zahui a eimi paohpaoh cu kan nu le kan pa vialte nih cun nan theih ko i a ei lomi zong nih mi an eimi khan nan hmuh ve ko caah na theih ko i a ei ciami vialte nih khan cun nan tep. Zahui lawng si hlah, zu a dingmi vialte zong nih nan theih i cucaah ka chim duhmi cu Jesuh Khrih nih vancung pennak cu cu thilnu bantuk he aa khat a ti i Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah cun cu nih cun ṭhawnnak an in an khahter hna lai a ti i cu thlarau nih cun an ei i cu thlarau nih cun kan nunnak ah hmunhma a lak tikah kan minung sinak kha a thah i Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khahter i cu minung kha minung sawsawh si ti loin Pathian fanu fapa ṭhawnnak in a khatmi thlarau mi le fa ah aa chuahmi kha a hun si. Cu thlarau cu pek kan si tikah na nunnak chungah kan nunnak chungah a luh le cangka in cu thlarau aa fiangmi oh thlarau ka co cang, Pathian thlarau ka co, Pathian nih a ka zangfah, hi tluk misual mi mi ṭhalo fihnung a simi Pathian hmai a dir tlak lomi hi a thlarau a ka co, a ka pek, a thlarau a ka coter tiah aa fiang i a pemi vialte. vialte nih cun lawmhnak in an khat i an ṭhutpi kho ti lo. Dai tein an um sawsawh kho ti lo. An theihmi le an hmuhmi, an cungah a tlungmi vialte kha an uam sawsawh kho ti lo. An ṭem chih khawh sawsawh ti lo. Bel vei ah a cungah khum in a chinchin in chuah khawh ti loin an tuah kho ti lo. A cawlcang. Rian a ṭuan cang. A chungah thlarau a luh taktak cu. Pathian thlarau taktak a luh tikah cun ai thleng hrimhrim. Lawmhnak in a khat i hnangamnak le daihnak in a khat i cu thlarau nih cun a chungah zahui thilnu nih Fathau bu chungah rian a ṭuan bantukin cu pekmi a kan pekmi thlarau nih cun rian a ṭuan i taksa hi pa hi lawmhnak in a khahter i hnangamnak le daihnak in a khahter i cun a nunnak ah cun Thiang Thlarau laksawng kha a pek chih i ngaihthiamnak le tangdornak le Nemnak le a phunphun amah he aa tlakmi laksawng kha Bawipa nih cun a pek chih i thawngṭha chim khawhnak maw cun thla asilole rawl chuan thiamnak a phunphun laksawng amah he aa tlakmi kha Bawipa nih cun a hun pek i a pekmi kha a thuh sawsawh kho ti lo dai tein a ṭhutpi kho ti lo i a langhter. Cucaah Jesuh Khrih nih ka tehte nan si lai ee, keimah kong chimtu nan si lai ee, a timi kha mah ruangah cun a si. Cu thlarau pekmi cu khika in Timote kuat khat a ngan pakhat a hme pasarih. Hi Timote kuat khat a ngan a ngan pakhat a hme pasarih nih hin Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia ah a kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu khan a kan khahter a ti. Cucaah cu thlarau cu ralchiatnak kha a si lo. A kan pekmi thlarau hi ralchiatnak thlarau si lo ee ṭhawnnak thlarau a si i mah le mah i khawhnak dawtnak thlarau kha a ṭem chihmi a pek chihmi a si ee ti. Cucaah u le nau hna, mi ralchia hna nan um sual maw? Thlarau a ngei ko ṭung lai a ngei ngeih ko bu in mi ralchia hna nan um sual maw? Mi tampi cu can phone kan i chawn hna i Kha thlacam maw, hlasak maw, Bible carel maw, pakhat khat kan i thiah lai ka ti ahcun na ka thiah ahcun kaa pum ti lai lo. Tinak in an um cang. A ral a chiat ning hi caan na ka thiah ahcun i pum hlah seh ti maw na ka duh ti khi si cang. Caan hika hong dir i caan hmang ve kha nan ṭih. Nan ṭih caah worship committee pawl khi Lungretheih in he che tiah kan i kawl hna i aho dah kan thiah lai tiah ram kan vai i kan vak i amai si tuah seh tiah kan i thiahmi kha kha Bible carel kan i thiah i hlasa kan i thiah i thlacam kan i thiah i kan i tikah i pum ti hlah seh ti maw na ka duh ti kha ka si ko. Kha ti khan a let lam kha si i Lunglawm tein a cohlangmi zong cu zaza nan si ve cu mu. Sihmanhsehlaw kha bantuk ṭihnak thlarau a ngeimi kha kan um ve huai tikah a si lo ee u le nau hna. Pathian nih a kan pekmi thlarau cu ṭihnak thlarau si lo ee. Mi ralchia tampi nan um i a ralchiami Zapi hmai ah ka dir ngam lo ee a timi pawl kha nan um i sihmanhsehlaw capo sainak ah ra to usih vawlei bia chim to usih tiah cun a tlok in nan tlok hoi ko cu. Nikum kha kan kan naunu pakhat nu kha nan thei ko lo mei? Nan thei lai lo. Inn ah kan kal i A nu nih a kan liam tak i kan va ṭhutpi cu ṭhutpi nak mi tlawmte lawng kan si cakah mi tampi nih nan thei lo cu Thlacam ca tua kan ti kan ca kan ca ter i a hung dir i kei cu a lenglei biachimnak thil zuarnak ahcun maisen ka si ko i sihmanhsehlaw zapi mai ah hi bantuk bia chim ding ahcun ka ti kho bak lo ti ko. Tha tein a vun khang ko. Ka chim duhmi cu zei a si tiah cun vawlei bia chimnak le nuamnak le capo senak ahcun duh tawk in nan tlok i sihmanhsehlaw Pathian bia ah Pathian bia ah ralchiatnak nan ngeimi kha a si thiam lo ee ti chim ka duh. Kan ralchia hlah seh, Pathian thlarau cu mi ralchia a kan ser lo dakaw. Ralṭhatnak a kan pek, ṭhawnnak a kan pek. Cucaah Bawipa nih an pekmi thlarau kha ralṭhatnak siseh law, hi nu in cun caan kan i thiah tik paoh ah hna ah seher ngaingai in worship committee nih caan kan i thiah hna tikah pum lo i pum hlah seh ti man ka duh ti kha si ti loin thazaang ka lak lai. Thiang Thlarau hung ka bawm. Nangmah thangṭhatnak ah caan ka hmang ve lai, Thiang Thlarau hung ka bawm tiah ralṭhatnak ṭhawnnak kan i lak lai. Ral ralchiatnak thlarau kan ngei lo hi ti kha hun chim nawlh ka duh i cucaah u le nau hna Khrih caah tehte ṭha si dingah Khrih tehte sinak ca pathum a um. Tehte phunthum a um i pakhatnak ah mit in hmuhmi tehte. Kan hmuh lomi cu zeitindah tehte cu kan si khawh kan si piak khawh lai. Cun hna in theihmi tehte a um rih hoi i nangmah pumpak in na theih lomi mu na theih hrimhrim lomi kha zeitindah tehte cu na dirpiak khawh lai ee. A pathumnak ah na mipum hrimhrim in na tonmi Tehte a si i nangmah mipum in na ton lomi cu zeitindah tehte cu na dir khawh lai ee? Hi pathum hi chim ka duhmi hun ten ta ka duh chimmi si. Mit in hmuhmi tehte hun ti tikah hin lamkaltu a ngan pali a hme pakul ah khin zeiti a si hmanh ah kannih nih cun kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim loin chim lo cun kan um kho bal lai lo ee an ti. Cucu zultu hmasa pawl, Jesuh Khrih zultu pawl, the first 12 disciples kan timi kha, kha zultu pahleini hna sinah khan Jesuh Khrih nih hin ṭhawnnak a pek hna i Jesuh Khrih nih a tuahmi khuaruahharnak tluk bakin khuaruahhar thil an ser i ṭhawnnak an hun ngei tikah vei pawl nih Judaism pawl nih Farasi pawl phungbia cawnpiaktu saya pawl nih khan an zoh hna i an khuaruahhar tuk cang. An khuaruahhar i hi hna hi mi sawsawh te pe an si hi zeitindah mi sawsawh te a simi nifatin te kan hmuh lengmang mi hna kan ram ah a ṭhang i hika hmun te i a chuak i a ṭhangmi kan min hmuh hngan te ah a um ko khua a sa ko mi mifim zong a si lomi mithiam zong cathiam zong si lomi Mithmai ngei zong a si lomi, mi sawsawh a si komi kan hmuh ko mi hna atu i hi tluk ṭhawnnak an hun ngeih hi zeidah si hnga ti kha an khuaruahhar cang. Zei min dah zei min dah nan i put i zei min in dah nan chim hi tluk ṭhawnnak hi tiah an hal cang hna. Cuticun bia an i ruah. A donghnak ah cun cucaah Jesuh kong chim ti hlah u an ti hna. Jesuh kong hi a chim in chim ti hlah u, dai cang u tiah nawl an pek hna i zultu Peter le a hawile pawl nih an timi si. Kan hmuhmi le kan theihmi hi chim loin kan um kho lo ee an ti ko. U le nau hna, cucaah kan theihmi thawngṭha, kan ngeihmi thawngṭha vancung pennak chungah a lut dingmi hi vawlei kaltak in hi vawlei chungin address i thlen in zungzal nunnak chungah a va lut dingmi hi tluk a sunglawimi phaisa in ngeihchiat chawva in fimthiamnak in cawnnak in mipum rua in cawk khawh le thlen khawh a si lomi zungzal nunnak man pek lo tein va luh khawh dingmi zungzal nunnak a ngeimi hi tluk in a sunglawimi nunnak a ngeimi thlarau a ngeimi hna nih hin kan ṭhutpi ṭhutpi khawh a ngah lo. Cucaah Jesuh nih ka tette va si u law a ti ah a kan fialmi cu a si cu. Keimah kong chimtu dingah va dir u law a timi cu a si cu. Cucaah mit in hmuhmi tehte timi ah hin u le nau hna na min in na hmuhmi lawnglawng kha tehte cu na si piak lai. Na hmuh khawh lomi tehte na si piak kho lo. Hika hin ṭhitumnak an ser tikah pastor nih hika hin le kan thah hna. A ṭhumi vialte nih nan min i a hmuh i witness bak nan si. Sihmanhsehlaw hika hi le aa thahtu nu le pa nih min um, nupi ṭhitu le a ṭhimi nu monu nih ṭhitumnak an ser tikah Washington DC a ummi an hawi nih tehte a rak si piak kho hna lo. Tehte a rak si piak kho hna lo. An hram te ummi lawnglawng nih tehte an si piak khawh. Hika a ṭhumi vialte nih nan min in nan hmuh caah tehte nan si khawh. Sihmanhsehlaw coka i rian a ṭuanmi nih hin lehthahtu pa nih bia kan i chim kan i chim pal tikah hika ummi lawnglawng nih nan theih i nan hmuh i tehte nan si. Coka ummi nih khin kan chimmi kha an thei ti lo i zeidah a chim ti kha an thei ti lo. Coka ummi nih tehte an ngeih khomi cu an i ṭhitumnak ah ka um ve an i ṭhium ko timi tehte cu si. Sihmanhsehlaw lehthahtu pa nih biachim aa palmi kha zeitindah aa pal ti kha coka ummi nih a thei ti lo tikah tehte si kho ti lo. Cucaah min hmu hrimhrim in a tongmi. Cucaah Jesuh Khrih tehte sinak ding caah Jesuh cu na hmu maw? Jesuh na hmu maw nangmah? Cu Jesuh tehte sinak sipiaknak ding caah zeital na hmuhmi um maw? Na hmuhmi um maw? Kan hlabu 150 ah khin fiang tein hmu kho usih law vawlei hi a dihlak in biakinn a si. Sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkaltu an si e ti ko. Cucaah Pathian sermi ni ni ah hin Jesuh kha nangmah mipum in keimah mipum in ka hmu ti lo i kan mit in a Jesuh kha a va hmu ti lo caah sihmanhsehlaw Pathian sermi thil vialte hi Pathian lamkaltu an si ko ee. Khrih tehte an si dih ko ee. Cucaah kan hmuhmi vialte liangluang hna hi Khrih tehte caah witness tehte ṭha bik an si ko. Hi tluk in kan hmuh komi, kan theih komi, a fek tukmi, thuh awk zong a ṭha lomi, hrial awk zong a ṭha lomi, kan mi hrimhrim nih a hmumi Pathian sermi khuaruahhar thil vialte hna hi kan mi nih a hmuh ko bu ah, kan hna nih a theih ko bu ah, kan tawn ko bu ah hin tehte dirpiak loin kan kan ṭhutpi i dai tein kan umpi ko. Cucu Bawipa hna tlang hnga maw? Mi nih hmuhmi lawng si loin hna nih theihmi tehte a hau fawn. Hi nan nangmah hna tein na theih lomi bia cu zeitik hmanh ah tehte na dirpiak kho hrimhrim lo. Mi nih an chim chommi na va chim chih na va chim ṭhanmi te hna khi sullam a ngei lomi si, a fekmi si lo, a fekmi si lo. Cucaah u le nau hna, zeitindah nangmah hna in cun na theih khawh lai? Zeidah na theih khawh lai? Cucaah u le nau hna, Pathian bia theih khawhnak ding ca hin amah hna tin a theimi nih an chimmi hi a ṭhawng taktakmi si. Hmual a ngei. Lamkaltu a ngan pakua a hme pathum in panga tiang ah khin Damascus khua ah Paul Pathian nih a auhnak si. Damascus khua lei ka pan in Paul a kal tikah hauka pong a phan tikah cunglei in ceunak nih a hun ceu i milai upa pi vawlei ah aa tengh. Aw nih a hun pehcolh. Paul, Paul, sorry, Saul, Saul, zei ruang ah dah na ka hrem a ti. Zeicah dah na ka hrem a ti thawng kha Paul nih amah na khaw tin a theih. Paul nih ahodah na si Bawipa tiah a hun leh i kei cu na hrem cuahmah mi Jesuh ka si e a hun ti chap rih huai. Pathian aw kha fiang tuk in a theih. Paul nih hin lungawṭawmnak pakhat te hmanh um lo tein amah na khaw tein fiang tein a theimi bia a si. Fiang tein a theimi bia cungah cun thih ngam in a dirpi. Thih ngam in a dirpi. Tuchun ah Jesuh aw na thei ve maw? Tuchun ah hin Pathian aw na thei maw? Cu i na theihnak in thih ngam in dirpi tlak ding ah dirpi khawh ding in zeital na theimi um maw? Tuchun ah hin na theih khawhnak ding lampi um ko u le nau hna. Na theih khawhnak ding phun tampi um. Cu Pathian aw cu na hna hrimhrim in nangmah hrimhrim nih na theih khawh. Bawipa nih a rem a ti i hi pa hi au tuah ning law an ti ahcun na min bak in an au lai i a herhmi fiang tein aw bak in an chimh khawh ko. Tuchun ah hin cun aw bantukin fiang tein nan na khawh ah a lut kho. A tongmi tampi nan um lai. Nan a khawh mi pakhat nih bia chim bantuk te khin fiang tein aw a theimi tampi nan um. Cun mang le cang bantukin aw a theimi zong kha nan um rih huai. Cuticun Thiang Thlarau nih rian a ṭuan khawh. Cun midang nih cawnpiaktu nih evangelist maw, pastor maw, missionary maw, silole chungtel pakhat khat nih maw, Jesuh a tong taktakmi Hrintharnak a ngei i Thiang Thlarau nih an nunnak ah a kang in a kangmi hna tehte khannak biachimnak kha nan na kho tein nangmah pumpak tein na theih tikah oh a tehte khan chiah cu a hman bak tiah na pom i nangmah na kho tein a hmurka a chim in a theih tikah Pathian aw a si kho. Nangmah nun thlennak ding caah, nangmah cawmtu ding caah, Bawipa nih na hawinu maw, na hawipa maw, na pawngkam maw pakhat khat an tawnmi thil in an chawnh kho. Cucu Pathian aw a si ve mi si. Cun Bible ca relnak zong in Pathian aw fiang tein theih khawh a si rih huai. Bible ca na rel na hun rel thluahmah i na hun pemh thluahmah ahcun Bawipa nih an chawnh cang. Na rel i zeihmanh na pemh lo i a rel sawsawh in na rel ahcun an chawnh rih lo. Sihmanhsehlaw Bible ca na hun rel i a rel a nuam na hun ti tuk i ngol na thei ti lo i na relmi pawl kha na hun pemh thluahmah hna i hrilhfiahtu hau lo tein na hun fiang thluahmah ahcun Pathian nih an chawnh cang. Bawipa aw na theih cang. Nan cohlang men lai tiah ka ruah. Mipum in kuat in tongh khawhmi tehte a pathumnak. Hebrew a ngan hlei nih a me pakhat ah Hi tluk in vanrang zat in a tammi tehte bu nih khan kannih cu an kan kulh le a ti. Cucaah cun lam a kan dawntu thil paohpaoh le kan tlaihchan pengmi sualnak le sualnak vialte kha hlaw hna u sih law kan hmai i chiahmi tlikzuamnak ah khan i zuam u sih a ti. Hi tluk in vanrang zat in a tammi tehte bu nih an kan kulh ee a ti. U le nau hna, hi tluk in a tammi tehte bu nih hin nifatin te kan nunnak ah hin a kan kulh peng ko bu ah kan mi nih hmuh i kan pum nih a tong i kan taksa zong nih a tuar i a tep i hi tluk in Pathian ṭhatnak, Pathian lianngannak hi kan tawn ko bu ah, kan hmuh ko bu ah, kan theih ko bu ah Khrih ca tehte ṭha dir khawh lo hi zei ruang dah a va si hnga? A taktak ahcun kan hmuh taktakmi le kan theih taktakmi, kan cungah a tlung taktakmi hi thih ngam in Khrih ca dirpi phu a si ti hi chim ka duhmi cu a si. U le nau hna, tuchun ah Khrih caah tehte ṭha kan ti lengmang tikah na hmuh ṭung lomi, na theih ṭung lomi, na tawn ṭung lomi a si ahcun zeihmanh khi na dirpi ngam lai lo i chim ding zong na ngei lai lo i dirpi ding zong na ngei lai lo i ralṭhatnak zong na ngei lai lo i Ngamhnak zong na ngei lai lo. Zeicahtiah na hmu lo cu te. Zeicahtiah na thei lo cu te. Zeicahtiah na ton lo cu te. Na ton lomi, na theih lomi, na hmu lomi cu tehte cu na dirpi kho bak lo. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin u le nau hna, cu Jesuh Khrih dawtnak a tepmi, a tepmi a cohlangmi kan si tikah kan dirpimi tehte hi a ṭhawngmi a si. Hmuh ṭung lomi le theih ṭung lomi le ton ṭung lomi va a chimtu hna khi a fekmi a si lo i zeitik hmanh ah zumh awk tlak zong a si bal lo i ṭhawnnak le hmual zong zeitik hmanh ah a ngei bal lomi a si. Ka kir ṭhan ta lai mu. Okay. Hung, uh, hnulei hung ka kir piak ṭhan ta law. Okay. Za se za se. Tuchun ah u le nau hna, kan mipum in kan tonmi pawl hi zei a si? Tuak hmanh u. Daniel. Daniel a ngan pathum, a hme 20 le 25 in 27 tiang. Zaangfahnak tein kan dihlak in rel ṭi tuah usih. A tam pah i a tam bu in a dihlak in kan rel hna lai. Zaangfahnak tein rel tuah usih. Therphang ngai in a hung dir. A tlangpi pawl cu a thawh hna i, Meiphu chung i tlem buin kan tlaihmi hna kha pathum an si lo maw? tiah a ti. Annih nih siangpahrang cu an leh i, A si hrimhrim ko, tiah an ti. Cun annih nih a si kun ahcun zeicahdah meiphu chungah zeihmanh kuai loin aa chawkmi mi pali ka hmuh kun hnga? Cun a palinak cu Pathian a lo fawn tiah a leh ve hna. Nebuchadnezzar nih cun a alh hluahmahmi meiphu a kaa cu a hei naih i mi cu a hei auh hna i, Shadrak, Meshak le Abednego, Cungnung Bik Pathian sal hna, hung chuak u law hika ah hin ra tuah u, tiah a ti hna. Cun Shadrak, Meshak le Abednego cu mei chung cun an hung chuak. Khi tikah mangki le zipeng le vuanthok le siangpahrang tlangpi hna cu an i pum i hi mi hna an pum cungah khan ṭhatlonak zeihmanh mei nih a tuah lo ti kha an hmuh. An lu cung samfa fa khat hmanh a kang lo i an thilthuam kha zeihmanh a kang lo hleiah meiring hmanh an nang lo. Ka lawm. Khrih caah tehte ṭha mipum in a tong taktakmi kan unau Shadrach, Meshach, Abednego mei chungah peih an si bu in mei chungah kuatṭem bu in peih an si i sihmanhsehlaw mei cungah an i chawk i Nebuchadnezzar nih a hmuh hna tikah a palinak cu Pathian a lo fawn tiah a ti rih i hung chuak u tiah an hung chuak i mei nih harnak a pe hna lo. An samfafa khat hmanh kha harnak a pek lo i an thilthuam zong harnak a pek lo i meirim hmanh an nam lo ee a ti. U le nau hna, tuchun ah hi vawlei harnak nih a kan kulh i hi vawlei atu hi Shadrach le Meshach le Abednego bantukin mei chungah cun peih na si lo ee. Nam cu na ngawng ah hmuah cun na si lo ee. Na si lo ee. Sihmanhsehlaw u le nau hna, kan i dannak pakhat hmanh um lo. Thihnak lonak, cumpi tlangrai dam lonak, zawtfahnak, ral tampi nih a kan kulh i kan ral hi a tam tuk liangluang i hi vialte ral chungin Bawipa nih him tein a kan chiah hi a mak tuk lo maw? Hi tluk ral cu siizung ah va kal u law a hrum ai mi ṭah bu in a ummi pa zeizah dik an si i thong chung ah pa zeizah dik an hrum ai i cu vialte lak i tu caan tu chun caan ah hin dam te dam hiar hiar tein thazang thar he him tein kan um hi Shadrach le Meshach le Abednego tluk kan si ko lo maw? Hi tluk in kan ral nih a kan kul ko bu ah Sam 124 nih cangkhatnak ah Pathian hi kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw kan ral hna nih hin kan nung in an kan dawh dih hnga e a ti. Cucaah kan ral nih kan nung in dawh dih nak dirhmun ah kan um i kan ral nih hin tampi an kan kulh i a thap thap in kan ralpa nih hin a kan kulh ko i taksa ral, thlarau ral, thinlung ral tampi nih a kan kulh i hi ral cungah vawlei sualnak chungah vawlei harnak chungah ral tampi cungah aa peih i khua a sa komi hi tluk in a nem tukmi a derthawm tukmi nangmah le keimah kan pum nihin ni tiang him tein kan um i rian kan ṭuan kho i kan cawl kan cangh khawh hi Sadrak le Mesak le Abednego nakin kan sunglawi deuh ko lo maw? Na angki hmanh ah khan ralrim a nam lo e. Na angki hmanh ah na samfa hmanh kha na sam sam khat hmanh kha a tawng lo e. Kan ralpa nih seh dingah kan ral khuachia cu seh awk kawl ah a vakmi chiandeih bantuk a si a ti i cu chiandeih bantuk in a vak lengmang mi nih hin nifatin te a ka a an i a kan zoh a kan zuan hnawh lengmang a kan kulh lengmang i a kan thah lengmang tikah him tein kan um hi tuchun ah hi nakin zeidah a sunglawi deuh ti lai? Shadrach le Meshach le Abednego nakin man pe kan sung deuh hi. Hi tluk in a tammi vanrang zat in a kaumi a tammi tette tampi nih hin a kan kulh ko bu ah zeitindah kan daithlang khawh? Zeitindah Khrih caah hin dai tein kan um khawh e? Kan nun in kan hmuhmi in kan tonmi in kan theihmi in Khrih caah fek tein thih ngam in tehte dirpi tlaktu a dirpi khotu kan si hi. Zeidah na ṭih e? Zei bantuk thlarau dah na ngeih e? Ṭihnak thlarau, khuachia thlarau nih a kan tlak sual maw? Kan ngeihmi thlarau hi a ṭhawngmi thlarau dakaw a si. Ṭih lo tein Khrih caah kan nunzia in, kan hmurka in, kan tuahsernak in, kan biachim dah a zeizong kip in Khrih caah thi ngam in tehte dir ding hi Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu si. Kan dihlak in ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Cu kan khan mi nung mi rian cu kan ṭuan, sihmanhsehlaw a donghnak ah biakhiaktu cu Bawipa a si. Porhlawt le ruamkai nun cu ram le miphun rawknak a si. Bawipa kha a ṭih mi cu mi cu thluachuah mi an si, an si. Zungzal Chin miphun hna nih do ding ral kan ngei in miphun damter u sih. Dinnak cu a cat lomi tiva bang luanter u sih. Bawipa duhmi a si, a si. Zal in Bawipa nih a dawmi thil dinfelnak a ti. Kan chungkhar kan kan miphun kan rampi zungzal ceuter ding ah nang le kei rian a si. Daithlang loin ṭuan cio hna u sih, u sih. Hawi dawt Bawipa hmai. Cathiang rel ding kan zapi kan dir hna lai. Cathiang kan rel ding Timote kuat hnihnak a ngan pali. Kan zapi rel hna usih kan i cun. Pathian hmai le mi vialte a nungmi he a thimi he bia a ceihtu ding Khrih Jesuh hmaiah fakpi in kan nawl. Cun a rat lainak le a pennak in kan nawl fawn. Phung kha chim hna, a caan a rem zongah a rem lo zongah chim hna. El a herh ahcun al hna, chimhrin a herh ahcun chimhring hna. A nawl in nawl hna, cun nawl hna law lungsau thinfual in cawnpiak hna. Cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih an ngaih duh lo i anmah duhnak tu kha an zulh i anmah theih duhmi chimtu dingah cawnpiaktu an lak hna lai caan kha a phan lai. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia tu kha ngaih an duh deuh lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeitik caan paoh ah daite le khualu khuataw khak tein um ko. Harnak kha in i zuam, thawngṭha karhter kha fakpi in i zuam. Pathian nih an kawhchan rian vialte kha ṭuan. Kei tu cu raithawinak biakṭheng cung i an ka chiah caan a phan cang. Hi vawleicung nunnak hi ka chuahtak lai caan a phan cang. Tlik zuamnak ah khan ka tha a dih umnak in ka chuah cang. A dongh tiang khitkhet in ka tli cang. Zumhnak kha fek tein kaa tlaih zungzal. Atu cu teinak laksawng nih khan a ka hngak ko cang. Cu laksawng cu ka Bawipa dinnak bawi nih cu ni i a ka pek laimi dinnak sui luchin cu a si. Keimah lawng cu a ka pekmi ka si lai lo. Amah a lang lainak dawtnak in a hngaktu vialte zong kha a pek ve hna lai. Khualrang in ka sinah ra law ka duh. Dimas cu cu chan vialte he an i duh i a ka zamtak ai. Thesalonika khua ah a kal cang. Kristen cu Galati ram ah a kal i Titus cu Dalmatia ram ah a kal. Luka lawng ka sinah a um. Marka kha rak i ratpi, zeicahtiah ka rianṭuannak ah mi santlai ngai a si. Taikhikas kha Efesa khua ah ka kalter. Cun na rat tikah Troas khua i Karpas inn i ka chiahtakmi ka angkileng kha rak phor te. Cun cauk zong kha rak phur hna law saphaw cauk kha rak philh sual hna hlah. Dar-Sosar Alexander nih khan ka cungah harnak nganpi a tuah. Bawipa nih a rianṭuan ningin a cham ve te ko lai. Cun nangmah zong amah cu i ralring, zeicahtiah kan bia kha fakpi in a do zungzalmi a si. Biaceihnak i ka chuah hmasa bik ahcun ahohmanh nih an ka dirpi lo. An dihlak in an ka zamtak. Pathian nih sual ah relpiak sawh hna hlah seh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka umpi i Jentail mi vialte nih an theih khawh nakhnga thawngṭha cu tling cikcek tein chim khawhnak thazaang a ka pek. Cun chiandeih kaa chung khan a ka chanh. Cun Bawipa nih ṭhatlonak vialte chungin a ka chuah i him tein a vancung pennak ah cun a ka luhpi. Amah cu zungzal in zungzal tiang thangṭhat si ko seh. Amen. Priscilla le Aquila le Onesiphorus innchungkhar hna an kut kan tlaih hna. Erastus cu Korin khua ah a um i Trofimas cu a zawt caah Miletus ah ka kaltak. Khuasik tlak hlanah rat rak i zuam. Eubulus, Pudens, Linus le Claudia nih an in biakchawnhnak na kut an in tlaih i a dang kan unau pawl zong nih an in tlaih ve. Bawipa cu na thlarau sinah um ko seh. Nan dihlak sinah Pathian vel cu um ko seh. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuah pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, na dawtnak le na zaangfahnak thawngin sualnak phungzakip ngaichia lungretheih na kan luatter i tuchun zong hi kan sining vialte hmang Bawipa na sin kan ra cang. Pumpak sualnak, pawngkam sualnak, thinlung le mi sualnak vialte sin kan ratpi. Na dinnak in kan thuam law, na thluak kan thuam ko tiah hmasa bik zaangfah kan in nawl. Ka Pathian, tuchun ah hin Hi Khrihfabu siseh, vawlei cung hmun mi na Khrihfa ca thla kan cam. Bawipa, vawlei cungah na tehte ṭha kan si dih khawh nakhnga luanciami kum 2000, kum 1000, kum 500 hrawng lio i zumtu vialte cu zultu dirhmun an dir tikah hi vawlei an thawngṭha ka bantukin tuchun Hika ram vialte hna zong hi na thawngṭha karhtertu dingah, zumhnak karhtertu dingah, thlarau karhtertu dingah ṭuanvo kan in kan theihter ṭhan law kanmah le kan sining cio te Bawipa innchungkhar ah pawngkam caah miphun caah tehte ṭha ka ser ko ti kan nawl. Hmaizar in ka fale zong sen kai cang lai. Dinfelnak pe hram hna law cuticun amalang class cio te ah Bawipa umpi hram ko hna law. Chin phun kan herh bikmi hi vawlei fimnak aa tel ve. Hi vawlei fimnak in ṭhangcho khawh nakhnga tang ah tang vialte na nunnak ah dinnak um sehlaw dan um sehlaw cuticun fim herh kha fimthiannak herh kha theihter hram ko hna law Bawipa cuticun hi tang ah tang vialte an siah Sunday school vialte an siah ka Pathian zumnak a ṭhangcho mas kho nakhnga Khrihfa nu kan zoh tikah siseh vawlei cu nunphung kan zoh tikah siseh Bawipa kum hlei thung tam vialte nunnak ah miphun dawtnak miphun sining vialte le biaknak ka dawt ti zong Bawi ka Pathian biaknak vialte hna zong nih kum le thung tang vialte an zumhnak kha thlaici an tuh hmanh hna bantukin Chin miphun si hna usih. Kanmah kan Khrihfabu zong hi kum le thung tang vialte ah chunah thlaici kan tuh khawh nakhnga zumhnak thlaici kan tuh khawh nakhnga le dina kan tuh khawh nakhnga sa sama vialte cung rian ṭuan hram ko te kan nawm. Chura chu kan pekmi hi Bawipa fale caah a si. Fale fimnak caah, fale dinnak caah le fale ca investment a si caah Bawipa kan Khrihfabu zong ah hin chura chuka pek le mission caah pek hi na kan thehter ṭhan law fale caah techin pa hna caah thlaici tu a simi hi kan thehter ṭhan law ka Pathian cu cun hi Khrihfabu hi Bawipa chura chuka si hna seh bupi thal masa seh mission ca le nu le ca si hna seh kan timi vialte Bawipa kanmah cu aa timi solong kan si nangmah cu tlam a tlinter tu si kan in zum ko ka Pathian culong selong tu ah hin khua tong lilang in ummi kan miphun vialte hna zong a kalmi an um a kelmi an um Bawipa nangmah nih hi ka hmun zong ah an rat le thluan chuan hna bantukin an kile zong ah thluan hram ko hna law tutucun a tlung lomi hna zong An kal lei ah nang num pe hna bantukin kan sin zong ah dang lawm te na kit khawh nakhnga zong thla kan cam. Bawipa atu lio ah Manipur ram ka zoh tikah ngaichia lungre thei ka Pathian hi bantukin miphun ka kalak ah huatnak um tikah hin ho vawlei cung khuaci kan mui ka Pathian hi Manipur ram i a cangmi thil vialte nangmah hngalh i tun a si luatnak a pe cawng nangmah na si sin thla kan cam ka Pathian India ram ah hin Hindu biaknak nih biaknak dang vialte a sersiat a zomtaimi hna cu na theih dih bantukin Bawipa India ram ah biaknak zalan um khawh nakhnga na fale vawlei cung biaknak vialte kan thlacam herh kan theih hram ko te kan nawl. Vawlei cung kan zoh tikah kan bawi Israel ah bawi Ukraine ah kan bawi ka Pathian Thailand ah bawi Namah lawng lawng deh tun na si. America rampi hmang ko, Bawipa hmang law, vawlei cu a bawimi ram vialte la him daina dina choko na hnga thla kan cam. Kan Khrihfabu chungin pumsa dang lomi kan um lai, thlarau dang lomi kan um lai, zumnak zomi kan um lai. Bawipa kan zawtnak vialte si kan in pek. Damte tu nangmah na si. Ka Pathian, cute cun hi Khrihfabu hi chungte vialte hna nih hin mah le an ṭuannak cio ah amah le pharang cio ah an rianṭuannak pawcawmnak ah an ṭuanmi cio ti ah hin thluachuah pe hram hna law umpi hna law an nunnak hi nangmah caah mi hmai ṭha an pek khawh nakhnga thla kan cam i hi Khrihfabu cu pekchanhnak lei in thawhlawm lei in thlacamnak lei in Baibal relnak lei in le thangṭhat nun in hi Khrihfabu hi kan zohkhenh khawh nakhnga lam kan hruai ko fing kan chim ko na fa simi thla ka cam. Nungmi ka Pathian, mi dang nakin kan dawt deuh. Vancung lampi ka kal lio ah Bawipa sin ah kal ka duh. Na sinah, na sinah, na sinah, na sinah, vancung lam ah ka kal lio ah nangmah sin ah kal ka duh. Leicung lawmnak le rumnak sunparnak kha kan hal lo. Nangmah sin ah ka um lio ah lunglawmnak in ka ṭuan lai. Na sinah, na sinah, na sinah, na sinah. Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu nihin chun ah Bawipa thangṭhatnak hmun a rai thawngṭha minung ai hrawm i Pathian a thangṭhattu Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak sinah siseh, kannih sinah ra kho lo i online in a kan pumhpi Bawipa thangṭhat ṭitu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong loin hmuncaam cin ko seh.